Oh, kia ora whānau, ko Nanny Kupu tēnei. Anei te kupu rerenga korero o te wiki. Our kupu today is, well, should I say our phrasing today is kāore i tua atu i a koe. There's no one better than you. Kāore i tua atu i a koe. There's no one better than you. Ai, kia ora whānau, a kino te reo, give te reo Māori a go. He pai tō kupu. Te Kupu o te Wiki, proudly brought to you by Te Taurāwhiri and Tūranga FM. Nau mai haramai ki te, te kupu rerenga korero o te wiki. Nice to have you back again with me this week. Our kupu this week is, or our rerenga korero is, kaore i... No, do it again.